Servisu Migrasaun hahú utiliza sistema foun MyDAS ne'ebé apoiu husi parseiru dezenvolvimentu IOM iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili. Ba jornalista sira iha Ministériu Interiór, segunda-feira, loron 5 fulan Dezembru, tinan 2022, Vise-Ministru Interiór António Armindo esplika, MyDAS hanesan sistema foun ba servisu migrasaun ne'ebé apoiu husi IOM, UN Migration, ho totál orsamentu dolar amerikanu millaun 1.5. Sistema foun Migration Information and Data Analysis System, MyDAS, hahú utiliza ona iha Aeroportu Internasionál durante loron haat, hafoin kontinua fali instalasaun sistema ne'e ba iha pontu entrada, fronteira terrestre no portu. Sistema foun MyDAS hanesan sistema ida ne'ebé di'ak no simples, bazeia ba kontestu Timor-Leste nian. Sistema ne'e sistema ida ne'ebé maka di'ak, simples, bazeia ba kontestu Timor ninian. Sistema ida-ne'e sei sistema ida ne'ebé maka online. Kada pasajeirus ne'ebé maka atu tama ka atu sai, ita-nia servisu imigrasaun sei foti pasaporte, hanesan baibain ita bá iha nasaun sira seluk, ita entrega pasaporte, sira halo scan, i aleinde ida-ne'e, sira mós hasai foto. Kámera ne'ebé maka instala ona iha ita-nia balkaun sira, hanesan mós ita-nia pasajeiru sira kuandu bá rai-liur, hanesan Austrália, Indonézia, Bali, ita kuandu to'o iha aeroportu, ita tenke entrega ita-nia pasaporte ba imigrasaun, sira scan, i depois hasai mós foto, para atu nune'e bele haree ita-nia foto ne'ebé mak sira hasai ne'e matching ho ita-nia foto ne'ebé mak iha pasaporte ka lae. Molok sira arkivu ita-nia dokumentu sira. Vise-Ministru afirma, tuir planu parseiru dezenvolvimentu IOM, tinan oin sei integra mós elementu sira iha sistema refere. Integra mós ita-nia elementu sistema iha, elementu sira iha sistema laran, hanesan e-visa, e-payment, ho API. Katak ne'e sei akontese etapa tuirmai. E-visa signifika katak visa ne'ebé maka ema aplika online molok mak atu mai tama mai iha Timor-Leste, automatikamente vistu ne'e kuandu hetan aprovasaun husi kantor pusat ka sede jerál, husi diretór jerál, nia automatikamente vistu ne'e sei liuhusi email tama fali ba ema ne'ebé maka aplika. Ne'ebé sistema hotu-hotu online. Tuir fali maka e-payment, pagamentu online. Kuandu ita aplika ita-nia vistu online, pagamentu iha sistema ne'e sei husu kona-ba pagamentu, pagamentu sira-ne'e online direta ba banku konta bankária governu ninian. Ida-ne'e mak sei akontese. Ne'e mas ne'e iha etapa tuir fali mai. I ida fali maka ita-nia API. Sira bolu dehan Advanced Passenger Information. Signifika katak sistema ida-ne'e mós bele halo monitorizasaun ba ema ne'ebé maka sai ho tama, uza aviaun saida de'it, molok nia mai tama mai iha Timor, ita bele hatene katak ita iha kuantidade pesoa ne'ebé maka iha aviaun laran, ho ema VIP, et cetera, et cetera, ita-nia imigrasaun bele halo monitorizasaun. Ho sistema ne'ebé foun, Ministériu Interiór husu mós kontribuisaun husi pasajeiru sira tama no sai, tau konsiénsia no pasiénsia hodi hein prosesu, tanba sistema mak manda pasajeirus hotu atu kumpre regras. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.